Hyn dwi wedi cyrraedd y Cylch Moch a mae yna dorf wedi casglu yma ar gyfer y Prif Bencampwriaethau a maen nhw newydd ddechrau, mae Mr Lyfles y beirniad wedi dechrau ar ei waith a mae gennau i feirniad answyddogol sy'n gwybod ei stwff yn un, Jack Davies, ti'n meddwl? No, sbod o'n dych chi'n iawn. Ti wedi mentro lawr o Sir Fôn eto lenni? Do, rhaid ni wneud be. Do, ta ti wedi bod yn cystadlu? Do, cystadlu yn y tro gyntaf lenni, ond ia, gysym llawer o hwyl lenni, ond rhaid i bob driol be. Trio sy'n bwysig ynddi? A ti wedi bod yn stiwardio yma dros y blynyddoedd? Do, dwi wedi stiwardio chydig o flynyddoedd yn ôl. Dwi'n wedi gwneud ystod 2 neu 2 blynedd, ond do, dwi wedi gwneud dros y blynedd. Ac yn pesgu lot o foch adre? Dan, fi a Tai Tommy yn pesgu lot o sy'n charge, ond ia, rhaid ni'n gweithio fe'n gilydd. Ie, a da chi'n bartneriaeth go lew? Ie, wel, triol. Pwy di'r bos, ti neu taid? Nawn ni ddeud taid, blesio fo. Rhaid am fod o'n gwrando. Reit, nôl at y gystadlu, ti sôn am besgu, mae yna foch o safon ma, Jack. Oes. Y goreion o bob dosbarth i hyn, wrth gwrs, ynddi? Ie, mae'n topar so foch ein. Mae yna 8 par yn y cylch. Steve Lyfles yn mynd trwyddo nhw'n drylwyr. Mae'n job cadw llygad arno nhw, achos maen nhw gyd fewn yn y penni yma, a mae'n job gwybod beth i be o bell, ynddi? Yndi, fatha, mae o rhaid o fo fynd nôl ag ymlaen a sbio, dwi'n yn siŵr iawn be mae di fethu, ond ia, maen nhw'n matcho nhw'n adwy o dda, chwarae teg. A be fysa fo'n chwilio amdan? Ydy o, achos mae'n job cael y ddwy yn berffaith yr un peth, siŵr ynddi? Yndi, mae'n job, ond os di feirniad i fi, swn i lecio bob tro bigo spinwch, ond mae hein i weld, dwi'n siŵr, yn spinwchod i gyd gallan gynno fo. Wedyn, ia, ti angen bod o fewn chydig o kilos o'i gilydd a felly, wedyn, mae'n job tan ti'n gyrraedd lawr, mae ti'n gwybod beth i bwysa nhw'n agwys. Na'r peth, ynddi. Ac o ti'n dweud yn gynharach wrthau bod y beirniad Steve Lyfles yn ffafrio'r spinachod dros y beiddi? Yndi, mae lot o beirniadau yn ffafrio'r spinachod. Maen nhw'n deud bod efo blas, ond erbyn pwysa o porcar i baconer, diolch yn ei gwahaniaeth, ond fel maen nhw'n mynd y fwy ac yn hynach, mae'r blas yn effeithio, ond neithio'n effeithio yn y pwysa yma. Ie, maen nhw'n ddigon ifanc yn gwrs. A mae'n agos aid yn mynd, dwi'n eisiau amharu rhywun o. Good morning. Dwi'n siŵr bod fi'n mynd ar ei nerfs o. Mae'n siarad dan o fo. Mae di lari gweld ti o'n. Siŵr bod o'n meddwl, be mae hwn yn gwybod am foch? Mae'n lwcus bod ti yma efo fi, Jack. Cogio. Mae'n eitha hands-on yn teimlo am y cig. Yndi, mae'n lot o larfer. Wel, dwi fydd lot o hein ddim, ond os di moch yn cael ei bwydo efo llefrith wast a bethau, mae'r cig yn soft, diolch yn cledu'r ei fath, efo setio'r cig, ond ia, dwi fydd neb o hyma efo llefrith wast. Ie. Beconers di hain, yr rai hun di hain, ynddo? Iddo Brynley Davies a'r teulu Penlan Geredigion. Ie. Mae nhw'n bar bendigedig, mae lot o gig ar hynna. Oes, mae nhw'n bwysio da yn hynna. A mae wedi symud ymlaen. Lot o foch Cymreig yma. Yndi, mae lot mwy ffafrio'r Cymraeg di mynd efo digon o frastar o'n nhw. Gwr bitren, croes, yn reid o siap, ond os dy rhy byr, mae'n taflu gormod, rhy lun mewn ffordd da. T-shirt cyfer o fraster na. Yndi. Hwnnw sy'n rhaid y bles, ynddi? Ie, mae'n bwysig i bwtsheriad, ond i wholesaler mae'r bitren jyst yn berffaith. Cig sydyn a gorffan y ffast a lot o'n nhw mewn ffordd da. Ie, nollol. Ta fe, Jack, mae bob beirniad yn wahanol a mae Steve ma wedi bod yn eitha sydyn ddoe i'n beirniadu, ond heddiw mae o'n cymryd i amser achos hon ydy'r un bwysig. Ie, hon fi rhaid fod dal yn ryd amdano os di'n brynu nhw'r opsiwn. Wel, yn ôl y drefn, ynddi, y beirniad sydd yn prynu'r Bencampwr ond gwn i weld wedyn. Am y tro, Jack, mi rown i lonydd iddo fo. Diolch yn fawr i ti. Dal yn y Cylch Moch, da ni'n cyrraedd y pen Llanw, mae'r beirniad Steve Lyfles di bod wrthi'n beirniadu y pare, y prif bare ar gyfer Ffairia 2025. A mae yna 2 bar wedi cael ei gollwng allan, a dyn ni'n eitha siŵr. Jack Davies yn cadw cwmni fi, a mae o di ffansio ar rai pellacw efo Mark Horsley. Croes P-Train yn hynna. Oes, mae yna B-Train yn hynna. A dyn ni'n meddwl yn eitha siŵr, o ti'n mynd bellad y le, Jack? Na, yn bell, lag oes. A dyna ni. Eiddo Mark Horsley yn mynd ar Prif Bencampwriaeth Parau'r yn Adran Foch 2025 a maen nhw yn chwip o ber y fynd yn nhw. Yndi, mae'n un o'n cracars o foch ar y teg. Yndi. Gwych iawn. Yndi. A mae'n wen o glist i glist draw yn co. Fi ddysg ti'n fian iawn yn dod o'r teg i ti bod ti wedi licio hynna. Mae hynna yn rhaid ach ar y teg, maen nhw. Ond dim gymaint o fraster falle coet ar Cymraeg. Fi hynna mwy lun, ond ia, tas dy beirniad ar y diwrnod ydi o, ond sa'n byd o'r le, efo'r
efo'r ail bar chwaith. Ein foch da iawn hefyd. Da ni'n dal i aros am ydy'r gil wobr wedi cael ei roi hwnna, ddo ddim eto. Yna rhyw dynnu lluniau wan. Ar gil Bencampwriaeth. Brynlyd Davies a teulu pen lan, a mae'n wych weld y to ifanc yma yn dangos, a mae'n edrych yn hapus iawn hefyd. Dipyn o gamp dod i gael y gil wobr yma hyn. Mae'n briliant, chwarae teg, a fydd hynna rei hwb i'r ogei ifanc ddod yn dol i driol a trio curo blwyddyn nesaf, bydd o'n help mowr i gadw'r Moch i fynd yma. Gwych iawn. Wel, llongyfarchiadau mawr i Mark Horsley, Prif Bencampwriaeth Parau'r ar gil wobr i teulu Brynlyd Davies pen lan Ceredigion. Da iawn i bawb. A diolch i ti, Jack, am y sgwrs. Diolch yn fawr i chi.